Всем привет, мои дракошки. Сегодня я вам покажу аккаунт Worldcraft. То есть вот он. Тут практически все мистики, кроме лисы. Тут одного мистика не хватает. Но надеюсь, вы увидите, если я вам дам этот аккаунт. И на волке мистика 2. Но проблема то, что у него 56 уровень. Печально. Тут было 1050 кристаллов. Я потратила их всех на остальных пэтов. И просто у меня первый уровень. Тут 2 мистика, кстати, да, кстати. Вот. Кто хочет, могу скинуть тот аккаунт, где 1050 мистик. Вот, 1050 бриллиантов. Давайте я, наверное, ускорю, чтобы не тянуть время. Wanna put 10 shots in my brain. I've been tripping about some things can't change. So it's at the same time on tape. Picture this and bag, get a phone call. Girl that you fuck with, kill her so. That was this summer and nobody helped. And ever since then, when I hate myself, when the fuck it ended, pessimistic. All wanna see me with nobody pissing. But niggas been inside about the grave I'm digging. Have a conversation about my hate decisions. Fucking sickening. At the same time, memories surface through the grapevine. But my uncle playing with a slip knot. Put some out of stress, got me fucked up, being fucked up. Since a couple months they had a nigga locked up. I be feeling pain just to hold on. I'm tired of feeling the same. I'm so numb. I be feeling pain. I be feeling pain just to hold on. I'm tired of feeling the same. I'm so numb.